Nyob zoo na yom, ntawm no kuv yog Kwm Phaj nyob rau sab Nyab Laj teb na. Hnub no ces kuj yog kuv rov qab tuaj mus khawb ib qho tshuaj, tuaj mus txiav ib qho tshuaj uas kho mob sib kis ntawm kev nkauj kev nraug xws li mob kis li vaj chua leeg laim nqaij ntawd yom. Yog nej leej twg xav paub txog, nej xav paub ntau tshaj cov no no los nej hu rau kuv tus xov tooj yog 8434885393. Tus xov tooj no kuv yeej siv nkuav app thiab tsis tas li ntawd los nej mus ntaus kuv lub Facebook Kwm Phaj Tshuaj Ntsuab los yog Kwm Phaj li ntawd los yeej pom tawm nyob rau hauv thiab yom. Ces nej leej twg xav paub ntau tshaj qhov no los yog nej xav nug txog dab tsi tsuas ntxiv ces nej kuj los nug tau na. No ces kuv tuaj tau rau puag pem hav zoov lawm, yog deb deb kawg nkaus lawm na. Tsis nyob rau ntawm kuv lub zos lawm, kuv tuaj deb kawg nkaus lawm. Yuav tuaj mus yos cov hav zoov zoo li no na yom. No ces yog lawv cov teb, tiam sis nyob rau pem uas ntug teb pem no ces nws yuav muaj, yog li ntawd ces kuv ho tuaj mus txiav nyob rau tim tej no na, tim tej no ntag na yom. No yog ib yam thiab. Cov no kuv yuav npaj xa mus rau sab Amelikas teb yom, yuav xa mus rau sab Amelikas teb li ntawm qhov tias 30 lus ntawd. Yog nej leej twg muaj mob txog ntawm kab mob sib kis kev nkauj kev nraug xws li tias mob kis li vaj chua leeg laim nqaij los yog kob chob chob nkaus nkaus, los yog tom tom nej tej nqaij thiab ua nej zoo li mob qaib nkag nkag los yog sua sua nej tej ntsej muag na, mob plab mog tsuj tsawv kub qab xib tais xib taw los yog hais tias tso zis kub lab chaw mos tej ntawd na yom. Ces nej kuj los nug kom nej nkag siab tshaj li qhov uas nej tsis tau paub txog ntawd thiab. Ces hnub no kuv kuj rov qab tuaj mus nrhiav cov tshuaj no coj los mus kho cov sawv daws, cov kwv tij nyob rau sab Amelikas teb lawv kom kuv nrhiav xa rau lawv. Yog li ntawd ces lawv muaj cov haum zoo lawm ces lawv kuj qhia lawv cov phooj ywg ces kuj muaj cov tib neeg mob thiab lawv kuj xav siv xav tau thiab. Yog li ntawd ces kuv kuj rov qab tuaj muab na. Ces kuv ho coj peb mus saib seb nws ho puas muaj los yog hais tias nws ho zoo li cas thiab yom. Es nej leej twg xav tau yam twg no los kuj hu rau kuv tau nyob rau lub sij hawm no los tau, lub sij hawm twg los tau, kuv nyob txhua hnub txhua lub sij hawm rau hauv Facebook los yog hauv TikTok los yog hauv YouTube no huv si thiab na. Nej sau rau kuv thaum twg los kuj tau thiab yom. Nroj li nroj xwb, ces nws yeej muaj ntau ntau yam nyob tej no kawg yom. Nej xav tau yam twg los twb tau li na. Ces tso rau peb saib me ntsis yom. Yog leej twg muaj dab tsi xav nug txog no los ho hu ncaj qha rau kuv tus xov tooj yog 8434885393, yog kuv tus nkuav app na, kuv tus nkuav app ntawd thiab ib pliag kuv txiav tau lawm thaum twg kuv los mus tsuav nyob rau tim no yom. Ib ntsis kuv yuav muab tsuav mos mos kuv mam thauj mus no ces kuv mam rov qab los thaij dua los yog tias mam rov qab los tham dua rau peb thiab yom, ces peb mam sib ntsib dua na.